Hello, somajje, somari lok. Ecche mui ei ye malikko. Malikko idu maliye decchung. Ei ibe olode sabano malikko. Ta idu maliye. Se loge bohut jon ecche agi. Maliye ham guritte. Ecche maliye ham, maliye hoi gelo goi. Puro direct belle belle hoi gelo. Hakka junu dibu. Te ei malikkore umle balok jon elak aro jiyon dedi. Jun pore songra ebo hone hoi dore. Donde pire daba. Dore, dore donde daba. Tenga muri phunot baja song donde daba. Te somajje, somajje somari lok honna honna Bangalore, Delhi, Mumbai agogoi. Oti kosto e tenga hamolloi 8-9 ghonta duty guri urai. Hamogoi, tenga hamogoi. Se tengaun mod bangot no pello. Ei ama sabano malikko dokke gocche. Sabano malikko hi gocche? 8-9 ghonta duty guri urai bile bana malikkore rumo tengaun hamei de. 8 ghonta noi de ba oi. Hoi ghonta? 12-14 ghonta ba duty guri arai. Hub duk hosto guri ara tenga hamei bai. Ei sigun iyot gara otte. Ei iyot investment gorelli di. Te ikkunu je somoyan te sidu investment gocche, sot no gurine somoyan ikkunu te luri suri baro bile gorot boi tero. Adamot te ikkunu se tengaun hame anye tengaun sa baganot investment gorer. Sidu time-o no pelenne idu time-o ikkunu pelalli di. Te mullogan dekke de. Sidu somoyottun, somoybo sidu pelanattun, somoybo idu pelanan bej ham dibo mone gurinei. Te ei ye somajje lok se paro. Tar sa baganor olode 2-3 bojore he pai, 2-3 bojoror tar puro jom jom guri. Iyen olode ta bagan no ai. Ibe olode ta bagan. Ecche lagelode. Ei ye se bare ba. Sotti olode ai jadon doi de. Sotti dilode ai. Sotti dilode ecche. Puro bel, puro dube jok mane ragelode ai. Ecche. Je 7 boje je mane daba daba ke obo da ecche de. Light, 7 boje dol obo. Light ani dimbo nahi hotte, sen hone dore de jadon de ikkunu hoi. Nole generator ani diba.